Enganzi Nabbanja ahamiize abariisa n'abahingi ngu baayekoramu omurimo bakakora okuriisa n'okuhinga kw'omurembe nikihwera gavumenti okubakwatiraho. Twagala okubawa amagezi butya bwebasobola okukozesa ettaka eryo. Twagala okukola kyebayita irrigation. Eryantonde is a cattle corridor. Ndabye omusana gubakubye, omusana gubakubye naye nga ate amazzi mwegali. And so twagala tulabe butya bwetukola irrigation. Abeebembezi bashabire gavumenti okukora aha zimwe aha nshonga eziriyo niziteganisa obuhingi n'oburiisa. Nze ndi member wa district nrm executive committee nga chairperson wa nrm workers league Lyantonde. Naye kakati ogenda nolema ebintu ebikwata ne recruitment, ebikwata ne government programs eh, tetubimanya. Ne bwe twandibadde tubimanyi tetulina ddoboozi, tetulina tteeka lituwa maanyi gasobola kwogera ku bitagenze buki bitagenze bulungi. Rakaza Rakai, rakaza Kyotera, oruguuto oru nirugaita eihanga rya Tanzania, rigaita Isingiro, rigaita Kyotera, disiturikiti nka ikumi n'ezindi nk'oku naabigambira kandi riri ahagati y'ensi egi yoona. Abakozi na munonga abashomesa barabwirwe kwehangahangiraho emirimo okuhwera omu kwongyera entaasya yaabo. Tikirungi kwekwatira aha bushomesa bwonka. Nikiba nikyenda waaba nooshomesa obe oineho akarimo akakye ak'okubaasa kugomotsya aha ntaasya yaitu. Like to encourage us to find other means of making our lives better. How can we make our homes happy? Omugandi, enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja ashabire aba Kabale okurekyera aho omuze gw'okucwanyaguza amataka kureka bakoreho purogyekiti z'entunguuka. Enganzi Robinah abaire ari omugyenyi mukuru aha kujaguza ekiro ky'abakazi ahabwa disiturikiti eya Kabale. Mukarigabanyagabanya, you have what they call land fragmentation. Tukubashaba mumanye ngu mukusobora kukorera hamu eitaka rikasigara riri rikooto nukwo abantu bakasobora kuba nibarima ebintu bingi. Kazi eki murajaguza buri mwaka ndenda kukibakuritsya kandi nsiime munywani wangye Honarebo Catherine ahabw'okukiteekateeka ngu aije akikuze naimwe aije akibakorere omu buhango bati nk'oku yaakibakorera. Counties 15 ezi twine, 14 zoona ziine amagwariro kandi amagwariro ago n'ag'okuyamba omukazi oine enda. Abeebembezi ahabwa disiturikiti ya Kabale basiimire gavumenti ahabw'okuhwera abakazi okubakwatiraho okutunguura entaatsya yaabo. Enguuto niyo Old Kabale Road ei waahingura kare niyo baabaire batoora. Mbwenu hatiiya egi ku erikuba esiisikare still batoora okwo, abaingi ab'eby'obufuzi niyo barikuruga. Egyo ni pledge ya Purezidenti Museveni. Purezidenti Museveni akaba yaatugambire ngu naija kugikoraho n'ebindi bingi ebi Purezidenti Museveni yaaturaganiise. Twaba nitukushaba ngu ogumizemu obaase kubikuratirira. Nabbanja ahaireyo miriyoni ikumi omu kibiina ky'abakazi nikwo n'okubakwasa cheque ya miriyoni 240 okuza omu saako y'emyoga okwongyera kuhwera abatuura okweyiha omu bworo. Gashakwa Sunday K. William na Michael Tumwakiire.